Cyr i mewn i'r cwrs Cosby. Wedi dod at Lewis Serrell. Pas Serrell ti mewn. Fel yn ôl Cai Owen, croesiad Owen! A fe adawodd yr amddiffynwr iddi fynd, a fe redodd y bel yn syth i mewn i lwybr Sam Hart. A cyn chwaraewr Bangor a'r Flint sy'n rhoi Bae Colwyn ar y blaen. Ac ar ôl 17 munud, mae'n Bae Colwyn 1, y Waun dim. A yna'r awr wedi mynd. Cigon arall i'r tîm cartra, mae Creed unwaith eto! A mae'n dwy, peniad rydd i Kristian Platt. Pumed gol y tymor iddo fo. Heb rioli y gêm gymaint â hynny, mae'r tîm cartra wedi mynd dwy ar y blaen. Ellison. Peniad Dale Davies. Mae wedi dod yn sgwrflochlin. Mae clochlin o bell! Fodfedd i heibio'r postyn. Ond mae'r ymwelwyr wedi ymatab yn dda i fynd dwy gol ar ei holi. A bron i Max McLochlin. Sgorio taran o gol. Mewn i funud ola yn hanner cynta. Cyril yn codi ac yn cael ei ben ati. Ond y methu cyfeirio i ymdrech ar y targed. Sa trydydd rwan yn ei gwneud i'n saff. Creedy efo'r cec isel. Gaf ni holl ffordd trwad at Callum Taylor. Golwr yn effro ac yn sicrhau bod na ddim trydydd gol i'r tîm cartra. Adam Williams, targed hir i mewn i cwrs Cosby. Yn cael ei ffenio nôl ato fo. Cleisiad gan yr eilid troma. Mae'r golwr wedi gollwn ni! A fi o bron i Dale Davies wneud y mwyaf cyfla. Sam Downey yn effro, yn llithro i mewn. I rwystro Ergyd Davies,